First King bung 8 chang 1. Solomon houin sunga thingkung apuhlut. Solomon in Israel upate abonchauvin Jerusalem a akoukhom soh keiyin Zion a David kulpi sunga konin Pakai kitepna thingkung puto dingin Israel phung jouse konin phung upa chengse a jong akouvin Israel chate lah a ama ama pajang lhah cheh a thalheng akhomin ahi. Hijeh chun Israel miten abonchauvin lha sagi lhinna Ethaim lha sungin Solomon masanga golvah abol jing jingin ahung kikhom soh khel uvin ahi. Israel mipi ho upa ho ahung kikhop kim soh phat uvin thempu ho thingkung chu apu uvin akipatdoh tauve. Thempu ho hin Pakai thingkung jong ahin pu touvin akikhopna ponbuh le asunga kikoi thil theng jouse jong ahin pu uve. Thempu ho le Levi mi hon hichengse chu ahin pu touva ahi. Hichun Solomon lengpa le amasanga kikhom Israel khoppi pumpin Solomon chutoh thingkung maiya chun kikhopna asem uvin kelngoi tamtah le bongchal tamtah in kilhaina abol uvin, aganthao chu atam behseh jingin sim jou jai ahi tapoi. Hichun thempu hon Pakai kitepna thingkung chu akituna ding mun houin sunga indan sungnung mun theng lai, mun theng chungnung pen kiti lai, cherub teni lhaving lim noiya chun ahin pulut uvin ahi. Ijeh inem itile cherub teni hin thingkung chunga ni hi lhaving te ajah lhona ahile thingkung dinga chu abuh lima pang lhona akiputna muljol teni geiya jong alim noi lhona um ahitai. Muljol teni chu asao behseh jingin, among lam chu indan mun theng sunga konin jong akimupha peh nalaiye. Ahinla polama konin vang akimudoh dih sam hih nai. Tuni geiyin hiche muljol teni chu hikoma chun aum den jing nalai lhon e. Hiche thingkung sunga hi imacha dang aumpoi, Horeb molsanga Mosi in ana koi songpheng ni thusim kisutna chu bou um ahi. Hiche lai hin Pakai in Israel chate Egypt gam sunga konin ahung potdoh lai uva kitepna ana sempeh ahi. Thempu ho chu mun theng phunga konin ahung potdoh phat uvin Pakai houin chu meilhang khat in ahin tom pai jingin ahi. Meilhang hung kikai jeh chu thempu ho jong houin kin bol dingin apang ngam tapouve. Ijeh inem itile Pakai loupina chu Pathen Pakai houin sung adimset jing tai. Houin thenso kibolna. Hichun Solomon ama le ama akihouvin hitin asei tai, Pakai in vanlaijol a nisa akoiyin, aman la munthim lhangkhal a bou kachen ding ahi, ati. Nangma tonsot geiya nachenna ding keima in hoi kasahpeh tai, atin ahi. Hichun khoppi mi abonchan ading toh chet uvin lengpa ahung kiheiyin akhoppi mi chu abonchauvin phatthei aboh tai. Hichea hin Solomon lengpan asei tai, Pakai Israel Pathen chu nunnom hen, ama kamsung tah a kapa David jah a ana seisa chu akhut tah in aguilhunsah tai. Hichea hin aman ana seiyin hitin ati, Keiman kami Israel te hi Egypt gama kona kahin puidoh nikho a pat a tuni keima min kaphah jingna dingin Israel phung hijat lah a hin khoppi dang khat a khat jingcha jong kalhen aumpoi. Hiche khoppi a chu keima dinga in kisahna dingin tin, ahinla kamite Israel chunga vaihom dingin David hi kalhengin ahi, ati. Hichea hin Pakai Israel Pathen min phah jingna dingin khat sahdoh ding hi kapa David lungthim a ana um jing jinge. Ahinla Pakai chun kapa David jah a aseiyin, nalungthim a hin keima mina houin khat sah ding nagel jing jingin, hiche nagel hi phavang apha lheh jing nai. Ahivangin nangma tah hin hiche nagel houin hi nasahdoh jou lou hel ding ahi. Ahin nangma nahin ding nachapan keima mina hiche houin hi ahin sahdoh ding bep ahi nalai, ati. Tuhin Pakai in athutepsa chu aguilhunsah tan ahi. Ajeh chu keiman kapa David khelin kapang tai, Pakai thutep bang bangin Israel laltouna chunga katou tai, chujongle Pakai Israel Pathen dingin keima houin chu kasadoh tan ahi. Chule hiche houin sunga hin keiman thingkhong tunna ding jong kasemin, hiche thingkhong sunga hi Pakai kitepna chu um ahiye. Hichea kitepna hi Pakai in Egypt gam sunga kona ipu ipateu ahin puidoh laiya amaho chutoh kitepna aneiya, ana sem ahi, ati. Solomon chun Israel khopi pumpi maiya dingin akhut tenin van lam asangin chule aseitai, Vo Pakai Israel Pathen, nangma banga angsunga lhaile jinga, lhachete dinga kitepna nit jing jinga, long louva lungsetna nei jing jing thei chunga vana hihen lang kinoiya leiset hijongle Pathen dang aumpoi. Nangma vang kapa David koma naphondohsa chu nalhachapa ama henga nasei bang bangin nanit jing jinge. Adih mong mongin nangma nakama naseidoh ahi, nakhut tah in namolso tai. Hijeh chun tun jong O Pakai Israel Pathen, nangma kapa David nalhachapa jah a naseisa chu nit jing jingin, hichea chu nangin hitin nasei nalai, keima angsunga nang dinga Israel laltouna hung tou ding mihem hung bei louhel ding ahi, najipaten achotna diu alamlhah uva, kivetthip uva, nangma masanga navale jing banga amaho jong kamasanga, keima masanga navale ji banga amaho jong kamasanga avale jing pouva ahile, tia naseisa chu. Chuti ahijeh chun tuhin vo Israel Pathen, nangman kapa David nalhachapa henga naseisa nathusei chu sudet dan ahivangin, Pathen chu leiset chunga cheng mong mong ding hinam? Vetan, van kiti hiche van chunga asangpen tah jong khu nangman nadol ponte. Chuti ahile keiman kasahdoh hiche houin hi iti neo neo ding hitam? Hijeng jongle O Pakai ka Pathen, nalhachapa keima taona le kathumna hi neigelkhohpi teitei. Tunia nalhachapa keima nangma angsunga tao kahi, neihin kap a, katao jingna hi neijahpi teitei in, chutile sun le jana hiche houin hi namit teni a navet jing jing a, hikoma hi kamin kiphapoh jing jing ding ahi tia naseisa navet jing thei ding. Hitia hikom muna nalhachapa keima kahung tao ji hi nangma neinoppi tei ding ahi. Hikom muna hi nalhachapa keima le kamite Israel ahung tao teng nangman jong kataonau neisanpeh jiuvin ahiye, nangman nachenna vana kona kataonau hin ngaiyin lang, kataonau najah tengle neingaidam uvin, mihem khat tou chonset a, aheng akom douna thil abolset ham jeh a kihahselsah dinga akikoi teng, ama chu hiche maicham phunga hi nangma angsunga kihahsel ding ahung tengle nangman vana konin hin ngaiyin, thil hin bol jingin, nalhachau thu hin tanpeh jing jingin lang, mi themmona chu athemmona ama chunga chuhsah jingin, mona pen chule midihpa chu adihna dungjuiyin ama chu adih man pen lang vetsah temin. Achonset jeh uva namite Israel hin agalteu masanga gal alel tengu jongle nangma henga ahung kihei kit uva, namin aphah uva, hiche houin sunga hi taona anei uva thil athu uma ahile, nangma vana kona hin ngaiyin lang, namite Israel chonsetna hi ngaidam jingin, chule nangma apateu napeh nagam hi hin puilut kit jing tan, van khut akilhah teng go ajuji tapoi, ijeh inem itile Israel te chu nangma douna nachonset ji uvin ahi. Hichea chun nangman nabol gim tengle amaho chonset aphondoh uva, naheng lama ahung kihei kit thei uva, namin pana hikoma hi ahung tao tengule, nangma vana konin nangaiyin, namite Israel nalhachate chonset hin nangaidamin, chule nangman amaho chu achenna diu lampi pha nahil ding ahiuve. Chujouvin nangman hitia hi agoulu diuva, namite napehsa gamsung jong gotwi nalhahsah ding ahi. Israel gamsung hi kel ahung lhah a, gamna hi si ahung lan a, thinglhung ahung hat a, thing jouse amot soh a, khaokhote ham, lungkhante ham ahung lhan a, hijongle achennau khopi khat penpen a hi melmateuvin ahin umkhom jing uva, gamna hi si itobang ahung lan jing uva, itobang natna hi jing jongle ahung lhun teng, taona itobang hihen lang, itobang thumna hijongle mihem khat seh ahung tao ham, ipi namtin Israel ahung tao uva ham, ahijongle koi koi ahi a, lungthim sunga gimna kihet a, hiche houin lam hi asan a, ahung tao popo uva ahile nangman van nachenna konin hin ngaipeh in lang ngaidam in, amitin ama lungput naheng nahetpeh ding dungjui bang cheh chun thil nahin bolpeh teitei ding, ama lamlhah nahetpeh bangin natohpeh tan, ajeh chu mihem chate lungthim jouse hesoh nangma nahin, nangin bou nahesoh ahi. Chutile Israel jouse nangma apu apate nahinpehna hiche gamsunga achen uva leiset nangma laiseuva nangma nagin diu ahi. Hitobanga chu namite Israel lah a hillou gamla tah a kona gamdang mi jongle nangma min ngaicha ahung ahile, ajeh chu mihon nangma min kithanna ajah uva naban thahat ji ahetdoh diu, chule naban thahat kidoh ji thusim ajah dingu ahi. Ahin chutengle hitobang mi chu ahunga hiche houin a hi ahung tauva ahile, nangman nachenna vana kona kon hin ngaiyin lang, ipi hijongle gamdang mipan adeiya athum chu abonchan adei bang bangin nabolpeh teitei in, chuti henlang hile leiset mitin vaipi hi nangma min hedoh soh intin, nangma nagin cheh diu, namite Israel ten abol bang banga abol diu ahi. Chujongle keiman kasahdoh hiche houin hi nangma mina kivo ahitai ti jong ahetdoh thei diu ahi. Namite hi kidohpi a galte toh kisat dinga hoikom lampi hijing jongle, nangman nasol solna a ache teng ule, hiche nangman nalhentum khopi keiman nangma namina dinga houin kasahna lam hi angat uva, ahung tauva ahile, nangman vana konin ataona le athumna thu ngaipeh teitei in lang, amaho dihna chu panpi teitei in. Mihem hi achonse lou beihel ahi jeh in, ijeh inem itile amaho chonset uva nangma douma abol uva, hijeh a chunga ama uva nangma lunghanna a galteu khut a amaho napehdoh a, hichea kona hi gamla hihen, nailama hijongle amelmateu gamsunga suhchang dinga min akaimang teng u, hiche min suhdoh changa akaimang nau gamsunga aumnauva hi alungthim uva kisihna anei uva, lung kihei thei uva, sot a, suh a hen mite gamsunga chu taona anei uva, hitia asei thei uva, keiho kachonset uvin adihlou lam le agilou lamin katong tauve tia asei uva, amaho suhchang dia kaimang mite gamsunga chu alunggil jouse le alungthim pumpia akivei, akikhel jing uva, nangma apu apate napehna gamsung hi asan uva, nalhentum khopi hi asan uva, nangma min kiphahna dinga hiche keima houin sah hi ahin sah uva, ahung tauva ahile, nangman nachenna vana konin ataona le athumnau hi hin ngaipeh in lang, athusei dihnau chu hin khohsah teitei in, chujongle nangma douna namite chonsetna chu hin ngaidam jingin, nangma douna thil abol khat khel jouseu abonchan ngaidam tan, amaho suhchang dinga kaimang mite mitmu changtah chun achung uva lainatna hin neipeh jing le chun, amaho bolset bang ho jong chu achung uva lainatna neipeh thei diu ahi. Ijeh inem itile amaho hi nangma mite ahiuvin, nangma goulu thiltu ahiuvin, amaho hi nangin Egypt gama pum mei thih kijap am lah tobanga nahin puidoh peh ahiuve. Nasohpa keima taona le namite Israel taona kathil thum u hi hin ven lang, ipi hijongle keihon nahenga kathum u nangin neijahpeh teitei in, ijeh inem itile nangma namite hi leiset a mitin vaipi lah a kona nalhendoh a, Vo Pakai Pathen, nangma kapu kapateu Egypt gama kona nahin puidoh laiya chu nalhachapa Mose jah a nahin sei a, amaho hi nangma goulu thiltua pang ding ahi tia naphondohsa ahitai, ati. Solomon chun ataona ding jouse ataosoh a, thil thum ding jouse athumsoh phat in Pakai henga agotchan aseichai soh phat in adilsun a vanlam sanga atouna Pakai maicham maiya chun, maiya kon chun ahung dingdoh tai. Chuin Solomon chun ading den in Israel khopi pumpi chu phatthei abohin ogin sangtah in asamin hitin asei e: Athutep bang banga amite Israel kicholduhsah thei a, galsat louva umsah a Pakai chu nunnom hen. Pakai in alhachapa Mose kama aseisa thutep thupha tahtah ho chu khat a khat jengcha jong athona aumpoi. Pakai Pathen u chu ipu ipateu iumpi jing bang uva eiho jong iumpi jing uhen, eiho hi eilhatang da uhen lang don louvin jong eikoi da hih hile aphai. Chuti hen lang hile aman ipu ipateu athutepsa ama lamlhah juina thei, athupi chengse nitna thei, achondan jouse le achondan jouse juina thei lungthim aman eineisah thei uva, ama le ama lam jinga ikat jing thei diu ahi. Tu keima Pakai angsunga taona kanei a, thil kathumna, kathusei jouse hi asun ajan a Pakai Pathen henga ging jing jing hen lang. Hijeh chun aniset a kideikhoh thil ho dungjuiyin alhachapa keima le amite dingin, Israel mite dingin akhohsah teitei hen. Chutile leiset chunga mitin vaipi hi Pakai Pathen ahi nai ti ahetdoh thei dingu ahi. Pakai Pathen adang aumpoi ti ahetdoh uva ahi, ahetdoh diu ahi. Nanghon jong nalungthim pumpiuvin Pakai Pathen angsung dih jing jing hen lang. Tulaiya bang bang hin achondan jouse le athupeh jouse nit bukim jing uhen, tin aseitai. Chutah chun Solomon lengpa le Israel pumpi Pakai angsunga kilhaina gan athat tauve. Chamna thilto dingin Solomon in Pakai angsunga bongchal 22000 toh kelngoi 120000 jen atuh jinge. Hitobang hin Solomon lengpa le Israel chate jousen Pakai houin chu athenso tauve. Hiche nikho mama chun Solomon lengpa inpi lhung kim laiya Pakai houin mai jong chu athenso tai. Hijeh chun itile aman hikoma hi pumgo thilto atoh a, lhosoh thilto jong atohdoh a, chamna thilto sathao themthem jong atoh a asuhtheng ahi. Ijeh inem itile Pakai angsunga kido sum-eng maicham chu pumgo thilto tona ding, lhosoh thilto tona ding, chamna thilto sathao themthem tona ding, tona dia aneo behseh tan ahi. Hiche pet hin Solomon chun golvah a kut ana bolin Israel pumpi akikhoppiuvin ni sagi sungin Hamath khopia pat Egypt vadung kikah a mihem kikhoppi nasatah chu Pakai Pathen u angsunga kikhop jing jing uve. Ni get lhin nin Solomon in mipi asolmang tai, amaho jong lengpa Solomon chu phatthei aboh cheh uvin, ama ama a in lama kijot soh uvin, Pakai in alhachapa David ding le Israel dinga thilpha bol chengse chu alungthim uvin kipah thanom tah in agel uvin ahi.